Monde de l'église, mes frères, la vraie parole sera rare. Écouter une prédication de A à Z qui est dans la saine doctrine va devenir très rare. Parce que les hommes vont refuser d'écouter la vérité. Ils vont persécuter tous les prédicateurs de la vérité. Et je peux vous dire, je n'ai jamais été insulté de cette manière de toute ma vie. Et toutes les insultes que j'ai, c'est parce que je dis seulement aux gens la vérité. Ils aiment quand tu leur parles du mariage. Ils aiment quand tu leur parles de bénédiction. Mais quand tu touches à ce qui est essentiel, qui doit les amener à la repentance, à revoir leur vie, les hommes de ce siècle ne veulent plus. Ils choisissent même les églises en fonction de cela. Je ne prie pas dans cette église-là, ce pasteur est dur. Je ne prie pas dans cette église-là, ce pasteur-là veut changer les gens. La grâce et paix abondante de Dieu sur votre vie. Amenuveve kudo Aƒetɔa be ŋutifafa geɖe le miabe agbewo dzi. Je suis très heureux d'être au studio de la télévision Delta Santé que vous pouvez suivre sur Canal Plus Canal 261. Edzidzɔm bena ŋgba le Delta Santé ƒe didiƒe nukpɔmɔa dzi wotrɔ ya ke mi la tem lé le Canal Plus Canal 261 dzi. Et nous tous qui sommes au studio, nous vous saluons et nous sommes contents de vous parce que vous aimez la vraie parole de Dieu. Eye míawo dome ame sia ame ke ni le xɔ ya me wotrɔ ya mi le do gbe na mi eye edzidzɔ mi ɖo miawo ŋuti elabe ŋkɔ gasia gamea mi lɔna bena yewoase Mawu be nya. C'est pour cela que tout de suite je remets l'enseignement de ce soir entre les mains du Seigneur et je prie que le Seigneur rencontre les besoins de quelqu'un qui est en train de nous suivre en ce moment. Eye le zi ɖeka masɔ etrɔ abe nufiafia sɔ do alɔme na Aƒetɔa eye mabiɔ so Aƒetɔa gbɔ bena ne ba ado go ame ɖe be hiahiãwo le wòtrɔ ya ke ame ke le kpɔ mía. Et je fais cette prière au nom de Jésus-Christ. Eye le Yesu Kristo ƒe nyikɔa me ye mewɔ gbedodoɖa le. Donc nous allons continuer dans notre enseignement, si tout va bien. Nous allons mettre voilà, fin à notre enseignement sur les nuisances sonores, les églises et les lieux de culte et les nuisances sonores, la pollution sonore. Voilà, nous allons essayer de mettre fin provisoirement à cet enseignement. Eye le wotrɔ ami la ye dzi le míabe tanya ke dzi mi da ŋkɔ le bena e tsɔtsiwo alo subɔsubɔ be teƒe be akpasese alo amenuvievie be ewulidodo eye mi la ayi edzi la awu enu le wotrɔ ya. Et après nous allons voir, après un bref aperçu, un résumé, nous allons voir les attitudes à tenir quand Dieu se cache. Eye mi la akpɔ wo alo ɖeke mi la wɔ ɖo nenye bena Mawu la ye be ŋkume domia. Ah, c'est parce que beaucoup d'enfants de Dieu ne voient pas Dieu répondre à leurs prières ou Dieu réagir dans leur vie. Voilà, qu'ils passent toute leur journée dans les quatre murs d'une église, d'un faux prophète ou bien, je ne sais pas, de n'importe qui, en train de prier, pensant que c'est la prière que Dieu va bénir, alors que c'est le travail que tu fais que Dieu bénit. Eye enuwati ame geɖewo womunya nu sɔ ku ɖe ŋuti o eye wonɔna tsɔtsikpɔwo me alo gbedoɖaƒewo ye wonɔna do gbe ɖa gasia game ye wosusu nɛ bena gbedoɖa ye Mawu le dza yra togbɔ bena edɔ ko le dza edɔ ke wòle wɔa eye Mawu le dza yra na. Et ce faisant, nous avons vu parce que les gens sont ignorants de ce que Dieu veut. Ils ne sont plus en paix avec les gens qui sont autour d'eux. Romains 12, verset 18. Eye mi kpɔ bena amewoa womunya nu sɔ ku ɖo enu ke Mawu le dzi so wa gbɔ ŋuti o enuwo ti womle nu si fafa me ku do amewo ko trɔ do o Romatɔ ƒe agbalẽ tame wuieve xexlẽme ame enyia. Et dans Hébreux 12, verset 14, Dieu nous demande de rechercher quoi? La paix avec tout le monde. Eye ne mi le Hebritɔ ƒe agbalẽ eta ame wuieve xexlẽme ame wuienea Mawu le biɔ so mía gbɔ bena mía adi ŋutifafa ku do ame sia ame. Ouais, non? Mikuya. Lorsque vous priez, les gens n'arrivent pas à dormir. Ne pensez pas que Dieu va répondre à vos prières. Lorsque vous priez, vous réveillez les gens tôt le matin. Lorsque vous faites du bruit, les nuisances sonores, les pollutions sonores, hein? Et cela pousse les autorités étatiques à prendre quoi? Des décisions empêchant de mettre à nouveau sur pied. de nouvelles églises alors que c'est la grande commission du Seigneur Jésus-Christ, vous êtes en tort. Eye ne be mi le do gbe ɖa eye mi le do ŋpo na amewo ko le aha dzi na mi kaka be nyi bena amewo ko kpɔna tsɔtsi be enyawo gbɔ alo kpɔna ɖeke wo la do apa le tsɔtsi xɔ me ma do ŋpo na amewo be nya gbɔ ye wogbe bena sɔ ku ɖo miabe ɣlidodo ŋutia womagate ŋu ɖo subɔsubɔ bu teƒe le afi be o togbɔ be enu ke Kristo le dzie wa ekema mi le enu baɖa me. Le Seigneur nous a dit d'aller, hein, et de faire de toutes les nations des disciples. Voyez, non? En les enseignant et en les baptisant. Voilà. Le rôle de l'Église, c'est la grande commission. C'est d'installer des églises un peu partout afin que les gens soient sauvés et de les enseigner. Mais parce que vous, vous ne comprenez rien. Vous faites de l'église un fonds de commerce. Vous faites de l'église un lieu de désordre. Vous voyez, les autorités étatiques sont maintenant obligées d'interdire certaines choses. Et vous pensez que lorsque vous allez continuer dans vos bêtises, que vous appelez prière à mai de midi, à mai de minuit, Dieu va écouter vos prières. Jamais Dieu va cacher sa face. Eye do ŋutia ame geɖewo womu nya nua ye ŋutia wonɔna wɔ woabe gbedodoɖawo woabe akpasese amenudzɔdzɔ be ewlidodo be gbedodoɖawo kaka eva ve me bena eye dukplɔlawo alo amewo ko kpɔna to tsi be nyawo gbɔa wova do ese ɖewo da ɖe eye mi susui bena mi la yi edzi togbɔ be Kristo be didie nyi bena míayi ne míawɔ dukɔ kpata wòanyi ye be nusrɔ̃lawo míafia nuwo eye míado esita ɖa alo míanyrɔ wo le ye be ŋkɔ la me eye be va nyi be wogbe be woŋgba ɖo tsɔtsiwo anyi ko wa ɖe mi susu be le miabe ɣlidodowo mea aƒetɔa la ɖo miabe gbedoɖɔ ŋuti na mia. Om kɔsi ɖo ta dzi na ame ɖeke le Biblia me kpɔ. O se gɔmea? Om do na Mawu si ta na ame o. Ame ko woŋlɔ Biblia, katoliko ko woŋlɔ Biblia le gake me ye traducteur wo va ye wosɔ enyawo sɔ do funu. Le baptême eɖo signification. Le baptême signifie quoi? Immerger dans. Et le baptême signifie mourir avec Christ et ressusciter avec lui. Colossiens 2, 12. Lorsqu'on te met dans l'eau, tu acceptes que tu es mort avec Christ. Lorsqu'on te ressort de l'eau, tu dis au monde entier, à Satan, aux démons, au monde, que vraiment tu es mort avec Christ et que tu es ressuscité avec lui. C'est ça le baptême d'eau. C'est un signe extérieur de ce qui s'est passé spirituellement en toi. Eye ne nyi be wole ƒoƒo sɔ ku ɖo nyɔnyɔ ŋutia wole gblɔ be wone nyrɔ ame wole gblɔ bena wone kusi kɔ ɖo eta dzi na ame ao eye ewa ya enyi katolikutɔwo be enuwɔwɔ ke wɔn ŋutɔ woŋlɔ da ɖe anyi wɔ gake mele Biblia me nene o eye ne nyi bena wonyrɔ wa egɔme nyi bena oku kudo Kristo eye wògba fɔ kudo Kristo eye ewa wòsɔ le fiɔ xixia enu ke le dzɔ le wo ŋutɔ wo me le gbɔngbɔn mea wòsɔ le fiɔ xixia. Et là, tous les prêtres catholiques le savent. Ils savent clairement que la Bible n'a jamais parlé de mettre l'eau sur la tête de quelqu'un pour dire qu'on est en train de le baptiser ou de la baptiser. Le baptême signifie immerger, mettre dans quelque chose. Vous comprenez? Eye katolikutɔwo be kplɔlɔ keke ma wonya nusɔku ɖo nyɔnyrɔ ŋuti wonya nyuie ɖe bena wogblɔ bena alo be ame ɖe kpekpe le Biblia me ko kusi sɔkɔta dzi na be wonyrɔ eye egɔme nyi bena wone nyrɔ ame alo enu ɖe me. Donc à partir d'aujourd'hui, si vous lisez la Bible et que vous rencontrez quelque part, il est écrit, hein, surtout dans la Bible éwé, il est dit asperger d'eau au changez cela et mettez là-bas au parce que cela a une signification. Ce que les catholiques ont écrit dans la Bible n'a pas de signification scripturaire. On doit même changer, réécrire ces Bibles en éwé là. Eye ne nyi bena mi le xlẽ Bible alo vegbe be Biblia ye mi le xlẽ yewo bena wodo Mawu tsi ta na amea mi trɔe ne miaŋlɔ be wonyrɔ amea. Vous comprenez? C'est un autre enseignement que je vais donner peut-être un autre jour. Eye la va nyi nufiafia ke miava wɔ gabu. Donc, nous revenons dans notre enseignement. Mi la trɔ va miabe nufiafia gbɔ. Notre adoration ne doit pas constituer une pierre d'achoppement pour les autres. Miabe subɔsubɔa mu ɖo la atrɔ zu enukli nu na ame kpɔtɔewo. Romains 14, verset 13. Romatɔ ƒe gbalẽ eta ame 40 xexlẽme ame 80. 1 Corinthiens 8, verset 9. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbã eta ame 4 xexlẽme ame Si, 8. à cause de moi, beaucoup de gens vont dire, oh, À cause de leur bruit, moi, je n'irai jamais à Jésus-Christ. À cause de leur bruit, je n'irai jamais à l'église. Sachez que vous allez rendre compte à Dieu un jour. Eye nenye be sɔku ɖo gbedodoɖa nye ŋuti ye ame ɖe ke nu gblɔ bena mi nye bena sɔku ɖo wa be ewlidodo wa ŋuti alo sɔku ɖo wa be gbedodoɖa wa ŋutia nyanye ma dze si Kristo gbeɖe o alo bena nyanye ma ɖe afɔ tsɔtsi xɔ me gbeɖe oa mi ɖo la nye bena mi la va ɖo akɔnta na Mawu gbe ɖeka. J'avais donné les exemples de Anna, hein, qui n'a pas crié, mais Dieu a exaucé sa prière. Eye musɔ Ana sɔ kpɔɖenu ke ye do gbe ɖa mu ke nu pompo vɔ kake e Mawu ɖo ye be gbedoɖa ŋuti 1 nɛ. Samuel 1, verset 12 à 13, 1 Samuel 1, verset 14 à 18. Eye mía Samuel be agbalẽ gbãtɔa eta gbã xexlẽme amewo eve sɔyi amewo etɔ̃a kudo Samuel be agbalẽ gbãtɔa eta gbã kudo xexlẽme amewo enea. Soyez ouénia. J'avais parlé aussi de l'exemple de Élie et de Dieu. Et Dieu n'était pas dans le vent, Dieu n'était pas dans le bruit, Dieu n'était pas dans le feu, Dieu n'était pas dans le tremblement de la terre. Dieu était venu en silence. Eye mi sɔ Eliya tsã be kpɔɖenua Mawu mu to zome vɔ mu to anyigba huhu me o mu to ayasesẽwo me o vɔ gake eva le ƒomaƒo me. Voyez, non? Mais c'est 1 vrai. Roi 19, verset 11 à 12. Eye efiawo be agbalẽ gbãtɔa eta amewo asi ɖeke xexlẽme amewo ɖeke sɔ yi amewo evea. Donc nous avons vu dans Acte 19, verset 32 que Dieu n'est pas un Dieu de désordre. Eye mi kpɔ le dɔwɔƒe agbalẽ ta amewo asi ɖeke xexlẽme blatɔ vɔ evea me bena Mawu mu nyi nyamanyamawɔwɔ ƒe Mais Mawu o. il est un Dieu de paix. Eye vɔ gake enyi ŋutifafa be Mawu. Et il veut que ses enfants soient en paix avec tout le monde. Tu ne dois pas prier et empêcher les gens de dormir, de se reposer. Je ne dois pas prier et voilà, je ne sais pas quoi, empêcher les élèves, les étudiants d'étudier. Eye nyem le nye alo nyem ɖo la do gbe ɖa eye ahe mɔ na amewo be woŋgba do gbe woŋgba dalɔ alo woŋgba ɖi ɖe me o. Nyem ɖo egbedoɖa nyam ɖo la he mɔ na sukuluviwo bena wone kpla nu o. Et j'ai donné un grand exemple dans le Nouveau Testament de comment le Seigneur Jésus-Christ nous demande à nous, ses enfants, de prier aujourd'hui. Eye musɔ kpɔɖenu gã ɖe le nubabla yeyea me sɔ na mi eye aƒetɔ le biɔ so mía gbɔ ɖeke míado gbe ɖa ɖo. Dans Matthieu chapitre 6, Le Matthieu ƒe agbalẽ eta amade et versets 5 à 8. Le kpukpui am kpukpui amatɔ̃ alo xexlẽme amatɔ̃a sɔ yi ame enyia. Lorsque vous priez, Nenye be mi le gbe dom ɖa, ne soyez pas comme les hypocrites mi ŋgba nɔ abe alakpa ayemenuwɔlawo nene o. qui aiment à prier debout dans les synagogues et au coin des rues. Ke wodina la do gbe ɖa le ƒuƒoƒewo kple emɔ zikpuiwo nu. Pour être vus des hommes. Bena amegbetɔwo ne woakpɔ yewo. Verset 6. Kpukpui amadea. Mais quand tu pries, Vɔ nenye be ne le gbe dom ɖa, entre dans ta chambre, do wo xɔ gã me. ferme ta porte Eye tu wo ʋɔtrua. et prie ton Père Eye na do gbe ɖa na qui est fofo. là dans le lieu secret. Le wlawlaƒe. Et ton Père qui voit dans le secret te le rendra. Eye fofo si ne le nu kpɔm le wlawlaƒea aɖo eteƒe Vous na wo. voyez, la prière est très simple. La prière, là, quand tu veux prier, tu veux demander quelque chose à Dieu, tu veux obtenir quelque chose de Dieu. D'abord, beaucoup de gens s'attardent à une infime partie de ce qu'on appelle la prière. La prière, ce n'est pas juste demander à Dieu, je veux ceci, je veux cela, je veux mariage, je veux enfant, je veux homme, je veux femme, je veux argent, je veux travail. La prière, ce n'est pas ça. Ça, c'est juste la demande, c'est juste une partie de la prière. La prière commence par mon Père qui est au ciel. Que ton nom soit, je te loue, je te magnifie, je te rends grâce, je m'agenouille devant toi. Tout ce qui est en moi se plie, hein, et s'humilie pour te dire que tu es Dieu. Je reconnais. La prière commence par ça. Aujourd'hui, on ne voit plus ça. On ne s'humilie plus devant Dieu pour élever son nom. On veut juste recevoir de Dieu. C'est juste une infime partie. de la prière qu'on appelle la demande. Eye ame ɖewo egbea woléna ɖo gbedoɖa be akpa ɖeka eye eye ƒe kpoe wowɔna. Wola be yewo hiã ya Mawu sɔ dɔ nam, esrɔ̃ nam, esrɔ̃ nusu ma ɖe alo esrɔ̃ nyɔnu ne ma ɖe, evi ne su asinye, makpɔ ga, sɔ edɔ tsɔ do mo dzi nam ne mawɔ. Eye ewɔ kpoe wua wonye wa. Eye vɔ gake nenye be wole dza do gbe ɖa, woɖo la to edzi kudo etɔnye si ne le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti ne kɔ. Nu sia nu ke ne le menyea, esubɔ wò. Wobɔbɔ woa ɖokuiwo bena woado wòea wò ŋkɔ ɖe dzi. Eye nenewa ye wòla do gbe ɖe wa. Ne munyi bena wòla nɔ biɔ gasiagame gasiagame nubiɔbiɔ. Eye mía tɔwo egbea alo Kristotɔ geɖewo egbea, woabe gbedodoɖa kpoe nyi bena yewoa axɔ ɖoŋtsi ekpa. Ouais, oh, quand tu veux prier là, Vɔa nenye be wòle dza do gbe ɖa, entre dans le creuset. Do aƒe xɔ me kaka gogloƒea. Hein? Le creuset parle du fond de ton cœur, de ton esprit, là où Dieu, le Saint-Esprit habite. Eye gogloƒea ele fi ke ye e Mawu le alo kaka edziwo be gogloƒe ele fi ke Mawu le, fi ke gbɔgbɔ kɔkɔea nɔna gbe le. Vous comprenez? Mi se gɔmea? Et c'est là où tu parles à Dieu. Eye funu wo la ƒoƒo na Mawu le wa. Hein? Ici même, on ne parle même pas de vraie chambre. Hein? Et on peut aussi utiliser vraie chambre, mais ici, la chambre dont on parle là, hein? C'est ton for intérieur. Eye ne le fia wole pɔmpɔ sɔ ku ɖe xɔ gã me ŋuti, womele pɔmpɔ sɔ ku ɖe exɔ ŋutɔŋutɔ ŋuti o, vɔ gake exɔ ke ŋuti wole pɔmpɔ ɖe le fia eye nyi kaka eme eme ɖa. Quand tu veux prier, ne sois pas superficiel. Nenye bena wòle dza do gbe ɖa, ŋgbawɔe be ya. Egotao. Sois sincère dans ton intimité avec Dieu. Aujourd'hui, beaucoup de gens disent oh, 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 Yamaha, Honda, Hyundai, quoi, Haoujoué, toutes les motos passent. Ils donnent tous les noms des motos en chinois, en japonais, en coréen. Mais Dieu ne n'entend Rien. rien du tout. Eye egbea nenye be wòle dza do gbe ɖa, do gbe ɖa ŋgba nyi bena ŋgba dzi be yeado gbe ɖa ne amewo akpɔ be yele doe ɖa wu nu o. Vɔ gake ŋkɔ wòla nɔ kadede tɔxɛ ɖe me kudo aƒetɔ o. Egbe nenye be amewo le dza do gbe ɖa, wola do aƒa, wola yɔ emɔ ɖe sia ɖe be ŋkɔ le chinois be gbe me, Corée du Sud be gbe me, egbewo kpata me. Vɔ gake Mawu mu sena ɖe kpekpe o. Ŋdze di Corée du Sud po, Corée du Nord tsã le. Ah. Hein? Vous comprenez ça? Mi se gɔmea? Hein? Ce n'est pas ça la prière. Eya mu nyi gbedodoɖa o. La Bible dit, Biblia bena verset 6 kpukpui amadea et verset 7. eye kpukpui En priant, ne multipliez pas de vaines paroles. Ke ne miele gbe dom ɖa la, migagblɔ nyati nyati abe trɔ̃subɔlawo nene. Comme les païens qui s'imaginent qu'à force de paroles, ils seront exaucés. Sigbe trɔ̃subɔla siwo susu nɛ bena nenye be yewo fɔ nya sɔ le kpe nya, yewo la akpɔ ɖoŋtsi. Ne leur ressemblez pas. Migaɖi wo o. Car votre Père sait de quoi vous avez besoin. Elabena mia fofo nya nu siwo hiã na mi. Avant que vous le lui demandiez. Hafi miabiae. Vous savez, Minya. moi, Dieu m'a donné tout dans cette vie. Nya Mawu sɔ nu ɖe kpekpe sɔ na nya la Dieu m'a donné des millions. Mawu sɔ million nam. Dieu m'a donné des maisons. Esɔ aƒewo nam. J'ai travaillé et je n'ai pris l'argent de personne. Mewɔ dɔ Dieu m'a donné des voitures, des affaires. Esɔ ehu kudo edɔwɔwɔ vovovowo Dieu m'a nam. donné un enfant. Mawu nam evi tsã C'est-à-dire ɖeka. tout ce qu'on peut, tout ce pourquoi vous criez aujourd'hui là, vous faites, je vais avoir visa. Vous savez, moi j'ai eu des visas pour les États-Unis et l'Europe, l'Asie. Quel continent moi je n'ai pas visité dans ce monde? Mais ça ne me, je n'ai même pas demandé à Dieu. Les choses font quoi? Hein? Les choses viennent d'elles-mêmes. Viennent d'elles-mêmes comme ça. Eye homa ke wola sɔ ɖe mɔ nam be maɖi sa le duwo mea, edu ke me nye mu yi kpɔ. Vɔ gake enuwo kiki ma nye ŋbio Mawu ko ŋgbe be sɔ nam o. Enuwo kpata wovana le woa ɖokui si. Dans quel pays moi je ne suis pas allé? Vous pleurez aujourd'hui. J'avais visa pour... Moi je vais, on me donne. Je n'ai jamais donné aucun sou à quelqu'un pour obtenir un visa pour n'importe quel pays. Vous comprenez ça? Nya nye m sɔ ega sɔ na ame ɖe bena ne nam visa ne ma sɔ yi du ɖe me kpɔ. Mi se gɔmea? C'est-à-dire, ce que moi je veux vous dire simplement, hein. Enu ke m di la gblɔ na mi Hein? za ɖe kpoa. Je ne suis jamais allé vers Dieu pour demander quelque chose, mais Dieu même me donne les... Les choses. Nye mu yi Mawu gbɔ kpɔ bena ne sɔ enu ya ɖeke nam o, vɔ gake ye ŋutɔ sɔna enuwo nanam. Vous comprenez? Mi se gɔmea? Parce que je connais Dieu, c'est mon papa, c'est mon père. Ɖoŋtia Mawua etɔ nye be nyi. Et je sais qu'il m'aime. Eye mu nya bena elɔm. Parce que lui-même, il a tissé une alliance de paix avec moi. Ɖoŋtia ye ŋutɔ do ŋutifafa be kadede ɖe Ésaïe 54, verset 10, il m'a dit, mon enfant, n'aie pas peur, je suis ton père, je prendrai soin de toi. Même si toutes les choses t'abandonnent là, moi je ne t'abandonnerai jamais, je serai fidèle. Yesaya ƒe agbalẽ ta 59 xexlẽme ame wa egblɔ bena evinye ŋgba vom le kudo enye nyitɔ o ne yi be nu sia nu gbe nu le gbɔwò ŋutɔ tsã nyea nye ma gbe nu le gbɔwò kpɔ gbeɖe o. Dieu a dit, hein, ce n'est pas lorsque vous multipliez les paroles, oh, bah, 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 eh, tchiki, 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 lorsque vous pleurez, lorsque vous gémissez, lorsque vous vous empêchez les autres de dormir, que Dieu va vous donner quelque chose. Écoutez, je vais vous donner un simple exemple. Allez, moi je suis parti dans les pays arabes là, hein, dans ces pays arabes là, hein, les gens ne travaillent pas, hein, mais ils ont des millions. Les gens ne travaillent pas. Et chaque fin du mois, ils ont des sacs de riz, des sacs de maïs, des boîtes de lait, des boîtes d'huile. Hein? On leur donne de l'argent. Vous comprenez? Mais pourquoi? Eh, regardez, allez en Europe, plusieurs pays, les gens ne travaillent pas. Mais on leur donne quelque chose à la fin du mois. Mais c'est vous qui êtes en Afrique, vous pensez que, voilà, vous, ça me dépasse. Vous comprenez? Mikpɔ nyamu ɖisa yi Arabe edu vovovowo mea, ne mikpɔ eduwo mea, amewo mu wɔna dɔ ɖe kpekpe vɔ Voilà. eye wòtri sia wòtria, wokpɔna woabe nuɖuɖu alo woabe ga. Eye le Amerika ŋutɔ tsã nene pɛ kpoe edu vovovowo mea nene pɛ kpoe le Afrika fi ye mi susu nɛ ɖo ebu le. Ce que je voulais dire, Enya ke kpɔm di c'est na que les gens n'adorent pas Dieu comme vous, vous adorez Dieu, mais eh, entre guillemets, ils sont plus nantis que vous. Ils sont plus riches que vous. Ils ne manquent de rien. Ils insultent même Dieu. Amewo le wozuna Mawu edziedzi, womusubɔ ɖe si gbe ɖeke miami su mi léna ɖe ŋuti kplikpa nene o. Vɔ gake woawoe nye ame kewo si ega le sɔwo mi. Vous comprenez? Mais c'est Est-ce combien? que je suis en train de dire qu'il ne faut pas adorer Dieu? Nye mele gblɔ bena mi ŋgba subɔ Mawu o. S'il ne fallait pas adorer Dieu, vous ne me verrez pas ici en train de vous enseigner, de vous demander de penser à votre éternité, autant que vous allez passer avec Dieu après votre mort, parce que tout ne s'arrête pas sur les biens de cette terre, les biens de la terre que vous avez là. En une fraction de seconde, Dieu va vous appeler et vous allez quitter tout cela. Mais vous allez vous présenter devant Dieu un jour. Qu'est-ce que vous allez présenter comme passeport? Si Jésus-Christ n'est pas dans votre vie là, vous n'avez rien. Ce qui vous attend, c'est le jugement dernier. Ne yi bena Mawu be subɔsubɔ mu le o, mu hiã be wole subɔ Mawua, ekema nyia wò trɔ ya mi ma kpɔm le teƒea, anɔ hlɔ̃ nu mi, anɔ biɔ so mia gbɔ be fi ke mi dza va nɔ miabe agbe mamlɔ me o. Ɖoa ŋutia nu kɔ, xixe me be nuwo keke mea, mu da nɔ te ɖe dzi nene o, vɔ gake ne nyi bena wòva ɖo Mawu be ŋkume gbe wa gbea ɖe, exoma ka ye wòla dze, wòla sɔ ne kungbe be la ɖe mɔ nɔ be wòne va yi dziƒo fiaɖuƒea me o. Kristo ɖo la nɔ asi o. Ne Kristo mu le asi o wa, enu ke ne nɔ te kpɔa, ye kpoe nyi ʋɔnudɔdrɔ̃ kpɔtɛ. Donc, nous les enfants de Dieu, Nous nous qui nous réclamons de Jésus, nous qui portons son nom là, honorons notre Dieu. Benkua, midola, ado bubu miabe ma Ne déshonorons pas le nom de Jésus-Christ. Mingba dufenu le Christo béni Ne faisons pas en sorte que les gens qui sont dans les sectes, qui n'ont pas la pensée de Dieu, qui ne connaissent pas le chemin du salut et qui ont pour destinée l'enfer, que ces gens-là nous jugent et nous empêchent d'adorer notre Dieu à cause de notre comportement. Mingba nabena À cause de notre orgueil. Ko mama vovo vovo mea. Mingba nabe nene ba me wa susui bena. Mio wa so kuro mia be e nono me unti alo so kuro mia be agbe nono unti a wa gbe bena. O mingba subo mia be ma wo to gba be wo wa be destiny alo wa be joso wa be fiko le jabati le nkeke mamla gbe a e yi joma vo me. Amo omdo la no po omdo la no wo tiantian no mi o mia be tepe o. Vous comprenez ça? Sende gomea. Est-ce que vous comprenez ça? Demi le sende C'est parce gomea. que vous avez Abandonné votre sacerdoce, vous avez abandonné votre vocation, vous avez vendu votre droit d'aînesse. Vous comprenez? Vous faites commerce, vous arnaquez le peuple de Dieu, la nation, les gens qui ne connaissent pas Dieu, hein, veulent se mettre à la part de Dieu pour prendre des décisions à votre place. Mi le fi e efi alo bena ŋkɔ mi le sɔ Kristo be ŋkɔa sɔ le do adzɔ mi le wɔ e, alo subɔsubɔa mi mu nya nu sɔ ku ɖe subɔsubɔ ŋuti o mi sa miabe ŋkɔgbevi nyenyea mi se eye mi gba nya nu sɔ ku ɖe miabe subɔsubɔ ŋutɔtɔ ŋuti o enuwa ŋuti amewo kewo le ɖu fenu le Mawu ŋuti amewo kewo wogbe bena yewo ma subɔ Mawu o yewo gbe be yewo ma hu Kristo me oa woawoe va le ŋkɔ na mi woawoe le wɔ tiatia ɖo míawoa míabe teƒe sɔ ku ɖo miabe agbenɔnɔ vloea ta. Au lieu de travailler pour la propagation de l'évangile, pour que la paix règne dans le monde, pour que les gens viennent à Jésus-Christ, vous allez vers eux avec votre gros ventre. Hein? Hein? Vous présentez votre gros ventre. Hein? Et vous soutirez leur argent. Vous soutirez leur argent. Ça ne vous suffit pas. Vous constituez dans des associations, hein, pour voler les enfants de Dieu, pour qu'ils cotisent de l'argent chaque mois pour que vous. Et ce qui vous attend, lisez Ézéchiel 34, vous ne le savez pas. Et Lisez Ephésiens 4, vous ne le savez pas. Ce qui vous attend. Ke mia awɔ bɔbɔ alo mi la wɔ dɔ hena Kristo be dukɔa alo Kristo be nufiafia be ŋkɔgbe dede ke la na ŋutifafa la va xexea mea mi gbe ne mi yi amewo gbɔa miabe ƒodo ye mi sɔ be fiɔ na wo eye mi la xɔ ga le woasi keke mi la va awɔ be ƒuƒoƒe vovovowo da ɖe eye miagava nɔ fi Kristo be hamea enu ke ne nɔ te kpɔ mea mi xlẽ Ezekiel be agbalẽ eta 34 alo Efesotɔ be agbalẽ eta 4 miakpɔ nu ke ne nɔ te kpɔ mi ɖa. Vous empêchez les gens de recevoir leur récépissé. Les gens ont normalement constitué leur dossier. Hein, parce que vous, vous avez votre ventre là, hein, vous allez voir les autorités pour qu'on interdise comme la délivrance des récépissés et vous voulez que les gens soient sur vous, hein, pour qu'ils vous cotisent de l'argent. Hein? Ça, est-ce que ça c'est que l'adoration de Jésus-Christ là, hein, l'affaire de l'église là, c'est du business? Hein? Eye miawoa amewo ve da xɔma da ɖe bena yewoasɔ xɔ ne yewoate ma wɔ ŋde miawo keke miawo. Ah oh, récépissé ni agbalẽ ke wola nɔ ministère la nɔ keŋgbɔ ye ɛhɛn. Ne amewo ve da agbalẽ da ɖe bena yewoaɖo tsɔtsi eke wola sɔ agbalẽa sɔ na wo bena wone ɖo tsɔtsi ke mi kpɔ bena nyateƒe be hame be nyia mi gbe mi la be gblɔ nya be woŋgba na wo agbalẽa o eye mi di be nene be amewo ne nɔ yewo dzi ale bena miawo miate nɔ kpɔ miabe ƒodowo ta. Faites attention. Mi kpɔ mia ɖokuiwo dzi nyuie. Changez avant qu'il ne soit trop tard. Mi trɔ ko gbɔ ye gbadaba yi Parce que do mi. Jésus-Christ vient ou revient bientôt. Nuatia C'est-à-dire, il est Kristo même en train de gatrɔ va venir. zã ɖe ya eye egɔme nyi bena yebe vava ŋutɔ tsã ele mɔ dzi gbanɛ wa. Vous comprenez? Mi se gɔmea. Jésus a dit que celui qui ne veut pas travailler, qu'il ne mange pas non plus. Eye Kristo gblɔ be ame ke mu di la wɔ dɔ wa ŋgba ɖu nu Et tsɔ. Jésus a dit, vous allez manger la sueur de votre front. Eye Kristo gba gblɔ be mi la ɖu nu nenye bena mi ha de. Pourquoi vous n'allez pas faire comme les apôtres Paul et les autres apôtres, même Jésus qui était un charpentier, ils avaient travaillé. Malgré qu'ils pouvaient profiter des biens des gens, ils ont dit, nous n'allons pas profiter du bien des gens. Ils ont travaillé eux-mêmes. Pourquoi? Parce que nous aussi, nous faisons. Pourquoi vous ne prenez pas nos exemples et vous voulez arnaquer les fidèles Comment moi, par exemple, on va me mettre sous un magicien pour que je sois sur le récépissé d'un magicien, d'un vendeur du ciel aux gens à coup de dîmes, à coup d'offrandes, à coup de cotisation. Comment moi je peux me mettre sous un Simon magicien? Eye nu ke ŋuti ye nye alo mi ma te awɔ abe Kristo nene o togbɔ be Kristo tsã ela te fia mɔ fã ela te wɔ ŋkunu na wo la xɔ wa be nu nyɔna be siwo le wa si wɔ gake wogbe kudo ye be subɔlawoa wobena yewo le dza wɔ dɔ ɖeke nyea ma te va xɔ xɔma be ma nɔ ame ɖe ke ne nyi Simon ke ne nyi madzikiwɔla be gɔme ɖo. Vous comprenez ça? Mi se gɔmea. Ça, c'est une grave erreur. Et Celui qui ne connaît même pas la pensée de Dieu, parce qu'il a politisé l'église, moi je vais me placer sous lui pour juste et vivre et parler de l'évangile. Non, l'évangile, ce n'est pas un gagne-pain, c'est un sacerdoce. Vous comprenez? Eye nu ɖeke nya nye ke ŋdi la ado amenuveve be hame da ɖea mava kpɔ bena amewoa ye be tsɔtsia amewo sugbɔ le me ŋutia mava nɔ ebe gɔme bena míagblɔ enya na amewoa ao ye enua mawu alo kristo be amenuveve be nya mu nyi enu ke wòle dza va wɔ la va ava ɖu nu yo ao. Repentez-vous. Dɔdasi mi trɔ le miabe dziwo me. Repentez-vous avant qu'il ne soit trop tard. Mi do dzi si miabe nu vɔ̃wo koŋ gbɔ ye gbadagba yi L'accès mi. au ciel est gratuit. Mawu be dziƒo fiaɖuƒea me ɖoɖoa enye Ephésiens nunana 2, faa. verset 8 et 9. Galates 2, verset 16. Eye Efesotɔ ƒe agbalẽ ta ame eve xlẽxlẽme ame enyi sɔ yi ame asi ɖeka. Galatiatɔ ƒe agbalẽ eta ame eve xlẽxlẽme ame wui ade. Toute personne qui vous vend, qui vous dit que l'accès au ciel, c'est parce que vous donnez de l'argent, c'est parce que vous donnez la dîme, c'est parce que vous êtes dans une association, c'est un voleur. Et fuyez-le. Ame sia ame ke la gblɔ na mi be Le nenye fie be la. kɔŋgbɛ mi la ɖo dziƒo fiaɖuƒea mea, mi ɖo la atu fe, mi la na dîme, ala dzɔ ga ɖewo alo mi ɖo la nɔ ehabɔbɔ ɖe mea, mi si dzo le nenema mea gbɔ kaba. Suivez-moi chaque lundi à partir de 6h sur Radio La Grâce, la FM 89.1, et chaque mardi de 14h à 14h30 pour une grande émission, Le Salut donc gratuit de Dieu, et chaque mardi hein, de 15h à 16h pour une autre grande émission, Grâce abondante. Mi kplɔ do nye dzo asia dzo ne ƒo ŋdi ka nye gade sɔ yi gade miniti wuiatɔ̃ le nufiɔfiɔ ɖe me le Radio La Grâce amenuveve nyasema ke mi la tem le le bla nyi vɔ asi ɖeke tɔtɔ dzesi gbã femea dzi blaga sia blaga ne ƒo wòtrɔ gave sɔ yi gave ku fã ewɔna ɖe mu wɔna le teƒe wa woda ŋkɔ ɖe dzi bena eɖeɖe kpɔkpɔ ke ne nyi nunana fa le Yesu Kristo me eye ne gba ƒo gatɔ̃a ŋgbadzo le radioa gbɔ gbanɔe gbɔ o la gase enufiɔfiɔ ko woyɔna be amenuveve le agbɔsɔsɔ me. Que Dieu vous bénisse. Aƒetɔa ne yra mi. N'oubliez pas de donner votre vie à Jésus-Christ, de le recevoir comme votre sauveur personnel. Mi ŋgba ŋlɔ be mi sɔ miava gbe na Yesu Kristo eye miaxɔ mia abe miabe ɖela ku Si vous ne savez miabe pas faire, appelez les numéros qui sont devant vous. Nenyi bena mi nya ɖe ke mi la wɔa nɔmba wɔn ko le ŋkɔa mi yɔ ɖe Nous wa allons nous dzi. revoir la semaine prochaine. Je vais finir avec les attitudes à tenir quand Dieu se cache. Eye nenye be mi do go Kristo be vava he ɖo megbe mi do go kɔsiɖa keme miadzia ekema ma ƒompo sɔ ku ɖo ɖeke mi la nɔ nenyi bena aƒetɔa ewla ye be ŋkume do mia mi la kpa. Shalom, Ŋutifafa na mi. shalom, shalom. Ŋutifafa na mi. Qui est dans telle église, ce pasteur nous motive. La parole va être rare. Rare même pour les enfants de Dieu. Les vrais enfants de Dieu chercheront à écouter la vraie parole. Elle va devenir rare. Que Dieu te fasse grâce, toi qui enseignes, d'être parmi les raretés, les personnes dans lesquelles on trouvera encore l'évangile pur. Il y aura des églises, mais sans la parole de Dieu. Et les enfants de Dieu iront et resteront à leur faim. C'est vrai, j'ai entendu quelqu'un parler, mais il n'a pas parlé de la part de Dieu. Il a ouvert la Bible, mais il n'a pas parlé de la Bible. Ce phénomène va y aller croissant. Des gens qui ouvriront la Bible sans parler de la Bible. Des gens qui parleront de Jésus sans parler de Jésus. Des gens qui commenceront des églises, mais pas pour dire la vérité.